あなたたちの目的はオンパロスに入る七死人だ。 I am the name. Hey everyone, and welcome back to the last chapter of Amphoreus. There are some flower petals in my screen, so I thought we are starting right here. I don't want to talk too much. I would say we will head into the game for now and see Cyrene's screen for the first time. I will not pull right now because I'm out of gems, because I was like building up pity and stuff like that. But yeah, I will definitely pull for her. Good that she is here like throughout the whole 3.7 patch duration, so I don't need to stress about that. But yeah, I would say without further ado, we are heading right in. Let's go. Okay. Wait, that's so pretty. Why did the... Wait, can I take a screenshot? I already love this. Like, look at this. This is so pretty. Like, I love how the galaxy changed and everything. Wow. Wow. Wait, they did it with my character? That is such a beautiful screen. Let's go. I'm taking way too many screenshots, but yeah, here we are. Here is her light cone. Crazy. Here we are, and with this, welcome back everyone. We are starting another patch of Amphoreus, and this time, for the last time, I'm already like emotional. I have tissues, I have something to drink, and yeah, I will try to play as much as I can today, or maybe even finish this up depending on how much time it takes. But just a quick talk before we are heading into the story recap. I am definitely not prepared for this. The marketing with like the live stream yesterday on Bilibili, where they were like deleting the crisis airs and also like privating their videos on Bilibili, and this was all causing like much anxiety within me because I am not prepared for what's about to happen in this patch. I really hope that with the last puzzle piece, or with our arrival in Amphoreus, I hope we can turn the tides for the better, and we don't have to sacrifice either Cyrene or Phynon or like Amphoreus as a whole. So yeah, this will be a lot of emotional damage, but as I said in the previous countdown video, I really hope they are talking a little bit about Xander and why he is telling us what he's doing, because I don't know, it doesn't make sense to me. And I really hope to see like more of like how Cyrene ended up here. So yeah, as I said before, I'm already emotional, but I just want to take this time as well to already say thank you for watching this and watching like my whole Amphoreus journey. Like, the channel grew quite a bit within like this year, and my journey through Amphoreus and my reactions and stuff like that. So I really appreciate everyone who is here, who is following along, who watches me play, who watches the videos, my reactions and whatever, even the shorts, you know. I really appreciate this, and this was a whole as year journey. There was so much happening. We learned so much about like these characters on this planet and their like fate and what is happening to them. Cyrene and Phynon sacrificing so much in like all of this. So yeah, I hope you brought tissues as well, because we are going to need them. And I would say without further ado, we are heading into the story recap, and then we are starting with the story. Let's go. やっぱり創世の家臣でセイレンスと別れの言葉を交わした後、 I'm not ready for anything. 歳月の火種についての疑問が脳裏をよぎった。そこに長夜月が現れて、私は忘却の記憶の潮の中へと引きずり込まれてしまった。 She was once the hidden power that March manifested. ナノが全ての記憶を捧げることで生まれた隠された力だけど、
Like, どうやら今は patch 3.6 was already crazy in some kind of way, but it felt a little rushed, so I am curious to see how the pacing of this patch is. 一方意識だけ列車に戻った炭鉱は、メモスナッチャーの罠に落ちてしまったけれど幸い抜け出すことができた。そうして列車組のみんなやブラックスワンと合流した。みんなは記憶の勢力が前からオンパロスに侵入して外部からの干渉を妨げているという結論にたどり着いた。I don't really think that I understood that this is really like the last time that there will probably be a story about this planet, which is crazy. Because as you guys know, I really enjoyed this planet a lot. Like, I feel like this was the best planet so far in terms of like storytelling, because we took a lot of time to like get to know the characters, get to know like the issues of the planet. Now that I think about it, where is the Stellaron though? Oh, we are probably seeing a Stellaron in this, right? So there is like so much going on, but I really love that we got like time to connect to the characters, which makes like all of the marketing that they did like so much more important and also like sad, because we like got to connect to these characters. 一時偽りの開拓に閉じ込められていた私は、キュレネとサンデーのおかげでなんとか脱出できた。でも結局主導権は長夜月の手にあった。 This is like very 記憶の潮に引きずり込まれてしまった。 Where is the fact that Iron Tomb needs a head? First of all, I mean, they might mention this, but... オンパロスに戻った炭鉱は心血の力を借りて、ファイノンの魂を呼び覚ました。この世界で最も誰にも知られていない隠された片隅が空から降り注ぐ記憶域を貫く壊滅によって指し示されることになった。 I don't really think when I'm like playing through the patches that I like actually realize as a whole sometimes what was going on. Sometimes my brain needs a little bit to like, you know, like let it sink in. And now that we are seeing like these shots back when we got like the help from Finon, who was like shooting the way through like the tree so we can get to the tomb, like how was he even able to know about this tomb when no one else did? 記憶が乱れた樹底で炭鉱は記憶の中の炭風の協力を得て I'm still shocked that they also like deleted Danhang and March within like the live stream and everything. I mean, of course they have videos, right? So they are deleting the characters as well. But it was insane. I didn't sleep well. Danhang found me within the Moria Taichiro. That was crazy. I love this shot and like his whole journey, like crazy. そこに眠っていた秘密を知った。3000万を超える輪廻でキュレネは毎回ここに来て自分を記憶に献上していた。ブラックスワンの助けもあって私たちは最後の奥で長夜月と対面した。危機一髪の場面で私はナノのカメラで長夜月の姿を捉えて彼女をエルシオンの記憶の迷宮に閉じ込めた。長い対話を経てナノたちは長夜月を説得して二人はもう一度一つになった。ナノが I mean, it wasn't that long that they tried to convince like Ebonite. That was the breaking point in the story. 再創生の条件は Well, I 全 love て this 揃っ shot. た。私たちは大母の奥に戻って最後の再創生の儀式に取り掛かった。The true final Aeronova. Can you believe this?
Okay. Story recap has ended. We are... I don't even know where we start. Probably Aedes Elysiae, right? And then we are seeing Cyrene. Okay, let's go. I'm not ready. ここであったこと、帰ったら She's ちゃんと already 7日に言ったの。 here. Wait, I didn't see the other one. Wait, both of them are here? That's crazy. Wait, let me get rid of this. Okay. We're starting. This is crazy. She's already here. Where is Sakaron? Okay, let's go. Mm. ここの景色はちっとも変わらない。そう思うない。 I'm not ready. I can't do this. The view hasn't changed at all. True. I mean, Aedes Elysiae was always in some kind of protection mode, right? She's so pretty. Look at the planet. いつもそのまま。なのに、ふと気づくと、運命が時間をこっそり盗んでいたりするの。 Oh, maybe that's the reason why Aedes Elysiae always looks the same. Because time is not flowing here anymore. Ooh, that makes sense. I'm having PTSD. 創世の小道へようこそ。 Welcome to the Trail of Genesis. She is so pretty. Like, guys, how can you skip the story? She really looks like Elysia, and it makes it like even harder. You know, like also her mannerisms and her way of speech is like truly Elysia. Cyrene, you look, standing here brings back the Trail of Genesis. What are we saying? I'm already like, 3000万もの輪廻の記憶ってやっぱりちょっと重いみたい。 oh, what was そ that のせい sound? で少し大人になっちゃったわ。 Oh, the memories from 30 million cycles really made me grow up. See, this is what I was talking about, that she was not whole in Amphoreus. Part of her was missing and she needed like the core flame to be whole again. She's still so pretty. このまま成長していったらいつかあなたよりも背が高くなっちゃったりして。 I mean, she was never that tall. Like, even Elysia was like shorter than May, and May is basically a teenager. Hmm. エリュシオンという帳の外で一体どんな世界が生まれようとしてるのかしらって。 Beyond the veil of Aedes Elysiae, what kind of Amphoreus is being born? What about like the memory here? Was it just here to be here? 目を閉じると少しずつ見えてくるの。私たちと一緒に戦ってきた仲間たちがそれぞれの運命を歩み始めてる姿 I mean, it's true. Everyone has like their destination to be. Are we not seeing them 世界 again? の柱になって天空や海洋を支える人もいれば理性の種をまき法を定めそっと赤ちゃんを抱き上げてる人もいる。死や紛争はもう恐ろしい存在じゃないし技術も子供たちの遊びになった。あらゆる命がロマンと門と道の網に包まれて穏やかでごく普通の人生を生きてるわ。 It's like, I think it hits me harder because I really like Elysia, although she's sometimes a little bit shady, you know, but it's like with the voice, it hits just so different, and like it doesn't make it better that she looks exactly like Elysia and talks like Elysia, and it's crazy. It's crazy. 海
海の向こうには暗黒の潮も日追いも壊滅もなくて、太陽の光をさんさんと浴びてる世界だけが広がってる。 The world on the other side of the sea is one bathed in sunlight. It's a world we must protect. It's the dawn that finally everyone had wished for. So we created Era Nova, right? And like this, like as of right now, Amphoreus is still good. Am I getting that correctly? I don't know. Eh. 今回はおとぎ話みたいな黄金期が1000年続くわ。神託が告げた運命の瞬間。 Oh, we are starting at the beginning. The era Chrysaea in this cycle will last for millennia. 公暦4931年の自由の月。 Light can wait, but no, maybe I'm just confused because 4931 is already the end, right? 人々の呼びかけに応える準備はいいかしら。 The month of freedom. I don't want anyone to die. I don't know how I should handle this patch, guys. それじゃあ無数の願いでできた The この世 throne 界 of に world's first 万象の throne. 座として最初の一筆を刻みに行きましょう。でも公暦4931年ってまだまだ先だよね。 You say that, but it's gonna be ages. Oh, okay. So this is really the end point, but we are 1,000 years in the past, right? Ah, my う friends. ちは歳月の隙間を使えるからいいけど、 Veil of あんたと炭 Evernight. 鉱はまさか何千年も待たないといけない？ Okay. For 1,000 years. いや、その必要はない。俺たちはただ眠っていればいいんだ。 Oh, we are 時が just 来れば sleeping for 帰 1,000 国アン years. カ I ー don't が目 want 覚 to めさせて sleep. くれる。 Veil of Evernight, Pillar of Stone. I didn't expect you'd both be here. I don't want to sleep. わざわざ会いに来たんだよ。うちらはとっくに新しい世界の一部になってる。 You're the あとはあ last. んたを待つだけ。 I mean, I'm world-bearing. 開拓の影響か、俺たちの意識は空間を超えて会話ができるようになっているらしい。 That is so cute. 今の俺はこの大地とつながっていて、山々の呼吸が手に取るようにわかる。 Breath of every mountain rage. I'm too emotional for this. Pillar of Stone done. 一番高い山、奥平までは生徒の輪郭が確実に形を成し始めてい The る。 form of the holy city is already taking shape. Can we like look around? That would be so cool. つまりあんたの舞台はもうすぐ完成ってこと。ケファレみたいに寝る前に神託とか告げとく？ I don't want to nap. Don't make me sleep and miss 1,000 years of Amphoreus. それから変わったのが俺たちだけではないことも伝えておく。 We're not the only ones who have changed. 先ほど色国アンカーにメッセージが届いた。鉄母が再創生に気づいて Oh 反応しているそうだ。あなたが3000万もの輪廻の記憶を背負ったのと同時に Or the weight of 30 million cycles of memories. ああ、鉄母も同じ数の壊滅を飲み込んだ可能性がある。 Okay. It's bound to happen and I've long prepared for that. We can't wait any longer. We must stop Iron Tomb. It's time to take over the burden that Finon has been carrying. ねえ、まさかとは思うけど、あんた一人でこの世界を背負うつもり？ Why is this so wholesome? 列車に乗った日からうちらの旅は一人旅じゃないんだよ。今回だって誰かが一人で時間の果てを進む必要なんてないんだからね。 That is so cute, stop. うちらはこれを伝えに来たの。 Thank you. これはお前一人の用意ではないんだ。 My friends. 請求列車のみんなで already 切り開く devastated and heartbroken. 開拓であることを忘れるな。
Oh, I hope the express comes in. I know. Thank you, my good friends. You are always in my mind. Can't you let me be the protagonist for one? No, my good friends. それじゃうちらはそろそろ長いお昼寝タイムに入ろっかな。この世界のことは任せたからね。 Oh, they are napping? Oh no. Does that mean that they are going to like be the real titans? And that is the reason why they have to like go for a nap? That is crazy. 長い道のりになるだろうが終点で待っている My friends. 絶対また会おうね。旅立つ前にもう一度だけ海の向こうを見ておこ My heart is beating so う。エル fast. シオンは静かだね。そうね。記憶の中と同じ。またここに戻ってきたね。 Here we are once more. Wait, let me change my team because 今度 I は want to play as the trailblazer. Okay, here we go. It's only the start and I'm already feeling like a total mess. Like, how am I supposed to, like, sit through this? Oh wait, there is a memory. Did I see this before? Oh, I think I saw this before. Fancy meeting you here, brave little trailblazing greybot. Oh, it is Evernight. The eyes are creepy. But I think I saw this before. You're still here. Evernight is back again. The memory is talking. You're still here? Surprised, are you? The gentle breath of Aedes Elysiae shouldn't have pulled your heartstrings so taut. Relax. Don't forget, I've already fulfilled my promise and regressed into the eternal night. Our meeting now and the words I'm about to share are fragments of farewell that I left behind in advance. How would a memory know my reaction? What an unexpected plan? What a mysterious lady. How could I just vanish without leaving behind a few lingering riddles? Thinking back to our brief yet lingering encounters, how wary you were of me, True. We never even had the time for a proper farewell, did we? That can't be helped. The role I'm playing isn't exactly likable. If I left without saying goodbye, wouldn't you hold a grudge against me forever? So for one final time, I decided to stir up a few of your pleasant memories. Think back to when you left Aedes Elysiae, back to the beginning of the flame chase. Your journey has been exceptionally smooth. After all, the people of the Flame Chase journey believed in a prophecy of Oryx and were convinced a deliverer from beyond the sky would descend upon Amphoreus. Did you deliberately leak that to them? How did Oryx find out then? Don't forget, Oryx has been listening to the whispers of the night. By themselves, they wouldn't know of your names, nor the true starry sky. March 7's wish wasn't just about helping you break through the ultimate protocol. She hoped your journey would go smoothly. What I did was merely lend a hand. At least, that Imperator made the right call, don't you think? Thank you. You're welcome. You see, I never forgot March 7's wish to protect you. You... Stop. I'm already teary. She knows I'm holding her as my trump card, and I know just as well that you are all hers. Wait, what? You and Danhang, you've given March 7 memories that are truly one of a kind. If she was placed on opposite sides of a scale from you two, she would choose you both without a moment's hesitation. Cute. So I'll leave you with a question. What if one day March 7 walks down a path completely different from yours? Will you choose her or your own path? I never thought about that. I can't answer that. I never thought about that. Ha, no need to rush for an answer, and certainly no need to rack your brain for the other night before you. This is merely a lingering shard of memory I left behind before departing. I've always been lurking behind the dark torrents of remembrance, watching all of you, observing your trailblaze as you progress. Keep your answer hidden in your heart until the day that question truly arrives. Who knows?
Perhaps by then your answer will have changed from what it is right now. No matter what, March 7 loves you all, so don't let her wishes be in vain. Alright, that's the last farewell. Now welcome a true oblivion, will you? Ooh, I love when she's like doing the enigmata stuff. The memory shard of Avenite fades away completely, as if it had never appeared here. All that remains is the gentle sea breeze of Aedes Elysiae and the endless sunset. Suddenly, you feel an aching longing for your home, the Astral Express, and for March 7's voice. The remembrance of none. Wait, have I not watched? Was this already here? Oh, there is a bug. 暗黒の潮の気配が完全に静まってる。 The scent of the black tide is now completely cut. The scent? What does it smell like? 3000万の輪廻が始まった場所にやっと。 Where is Finon though? 初めての終着点。 It's first and そしてこれが最後。そうでしょ？ Don't say that, Elysia. 声が聞こえない。あそこには彼のために咲く花も輝く星もないわ。 Oh god. Is she talking about Finon? ファイノ。彼はただ一人。新しい世界にたどり着けなかった人。Oh god, Finon. Trust in him. We'll meet again for sure. Yeah, didn't he go to like Iron Tomb? Finon awaits us inside the Iron Tomb. そうね。見て。樹底を貫いたあの金色の光。あれはきっとファイノンが残してくれた道しるべだと思うの。あれが指す先にあるのは I can't believe Finon is actually like 最も深い暗闇のはずよ。覚えてる？前回ここを旅立つ時にもこう聞いたわね。I actually forgot. 英雄になる準備はできたかしら？ Oh god, I'm not ready to become a hero. あの時のあなたはまだ容易の責任に戸惑ってて、自分がどうするべきなのかを悩んでた。でもその答えはもうみんなが示してくれたわね。女子誌に語られる英雄は世界が求める瞬間にたまたま居合わせただけなの。 When the world needed a hero, it's crazy, like still to me that I am, or like the MC is the deliverer of Amphoreus. I think that's kind of crazy. あなたが現れたことでオンパロスの運命が再び動き出したように、その人の性格がその運命を左右するのよ。 A person's personality is their destiny, okay? Together we'll all make it to the best possible ending. Are we though? みんなも最高も Oh いい言葉よ god. ね。 She is not agreeing in some way, right? So that means she's saying we best. Those are beautiful words because she doesn't consider herself a part of like the we. ありがとう。さっきのは自分への励ましでもあったの。 Can we hug? Elysia. この物語に本当の結末を綴る前に、私も勇気を出してあなたと歩き出さ Wait, なく but ち she ゃいけ was ない so もの。 brave until now, and now she's afraid. Oh, the sacrificial blade. ちゃんと向き合わないとずっと忘れたまま拒み続けてきた。 Oh, あ okay. の記憶と And let's face it. Nameless faces. That fits so well. Oh, 真っ Where are 暗 we? だね。ここは is this like the tomb? 無名のタイタンのタイムよ。記憶の一番深いところにある The 片隅 entrance とも looks 言えるわね。 different. そしてここがキュレネの生まれた場所。 Also the place where
Cyrene was born. See? Weren't you born in Aedes Elysiae? Birthplace, what do you mean? She's from outside of Amphoreus, so, like, what if she disappears because she was never really part of Amphoreus, but just part of her soul ended up in the program or something like that? You got your lost memories back. Birthplace, what do you mean? ごめんね。黙ってて。ここまで旅を続ける中で The more I 少しずつ felt that 記憶 something が戻って wasn't きたわ。 right. Okay, ずっと不安だった。 same. エリュシオンで水面を見た時も映ってる私と岸に立ってる私どっちが本物なんだろうって So is it really true that Cyrene was never really part of here, and the part that was still trapped in, like, the pathway is a missing part of her? What if she, like, unconsciously entered the program in Amphoreus at some point after she was born from like Foolie's shards? でも今やっ But I と finally 分かっ get た it now. 見てあの壁あそこに何か書かれてるでしょ There is something それ standing が on the 答 wall. えなの What is it? 1、2、3、4、5ドレミファソ We're singing. シ Okay. 素朴で可愛い旋律よね妖精 Lullaby た of ちの little 歌よ fairies. She was a fairy from the beginning, right? In like this world, actually. Or at least when we met her. I'm so 今まで curious. と同じようにこの本を読み聞かせしてあげる Wait, did she program me into this? そうすればこれはキュレネ一人だけの記憶じゃなくなるもの That was the Cyrene that was always like talking to a voice, right? Or like not a voice, but talking to someone or something. 私はずっと自分が火を追う旅の物語を語る側だって思ってた、 She's so pretty. でも物語を語る人は一番熱心な聞き手でもあったみたい What? I believe in every version of you. I'm the one who tells the story. No, I'm just a participant of the audience. I believe in every version of you. What do you mean? 再創生の瞬間私は記憶の素材に包まれたわ Hmm. 透き通った水晶の中で無数のキュレネを見たの、 So like all of her parts fused together as well. She like inherited like the memories of the previous Cyrenes. そして無数の私もそこにいた、 Countless versions of me. これが記憶の最後のピース知恵から生まれた牢獄であり壊滅に滅ぼされた墓場 A prison born of the erudition, a grave annihilated in the destruction. 誰にも知られず一人ぼっちだった神 Who 様 should not exist. 存在しないはずの Oh. 第13柱のタイタン There is the hourglass again, and there are the strings from the countdown. Crazy. 最初の知性の種デミュールゴスは The first ここ Nouspore. にいるの Ooh. That looks like a Rubik's Cube. Himeko. Currently beyond the sky. 長所はすでに元帥に提出した。獣王の律令により渓流と羅刹は引き続き巨領へ移送される予定だ。なのに天撃将軍は未だ通信を切ろうとしない。昔話でもしたいのか？ Merlin's Claw. それとも何か言いたいことがあるのかな？随分と落ち着いてるのね、ケーゲン。どういうわけか
鉄母との戦いで同盟が出撃を許可したのはラフだけだった。 Okay. 銃刀将軍は名察の師と言われてるけど、今回はさすがに情勢を読み違えたのかしら。What is going on? 何を言っているの？別に反対するとも言っていないでしょ。 I didn't vote against it. Okay. でも今は四方に敵が潜み、いつ何が起きてもおかしくない状況。万が一に備えて元帥が選手を Why do we not see this character? There was one scene with this character before, right? 最初に名乗り出たものを元帥は選んだ。こうなったのも軽減の思惑通りだったみたい Whoever ね。 volunteers first is the marshal's pick. 言い方が悪いかもしれないけど、この戦いをラフの主導で進めさせるわけにはいかない Yo, わ。 Fei Shao, this is not the time for a 電撃将軍。 competition. もしやラフに妖精の手柄を取られるのが怖いのかい？ I guess she is. 一大事だっていうのに冗談はよしてくれる？性格の災い、演武天礼、混乱は収まったものの、飛び交う噂は増える一方よ。 I can understand that. エンロ There's ーがいる trouble 限り because of 悪巧みをす what る者は happened 波風 with を like 立 the てられないと Borisons. はいえ、金色の血がラフのものになったとしたら話は別だわ。 But once the lawful gets their hands on the golden blood, it will be a whole different story. Why do you want the golden blood? 渓流がどういう人物であなたとどんな因縁があるのかは言うまでもないでしょ。言いがかりをつける材料はい This く could らでもあるの spawn よ。 into something bigger. 飛翔将軍、それは考えすぎというものだよ。それにこの任は自ら志願したが、別に同盟全員の賛同を求めているわけじゃない。 Okay, so he was prepared that he's like going alone. ラフが金色の血を手にして罪を償えば、まず1勝。その金色の血を手札に交渉できれば2勝。ラフが2勝すれば、 We'll make all 我 three of 々 us 3人 happy. が喜び、3勝とな Okay. る。 I totally forgot what was going on outside of Amphoreus. これが天白氏の商売だったら大儲けじゃないか。いっそ新作将軍を楽観将軍に改名した方がいいんじゃ Optimistic ない？ general. 玉伝は実方公営北海を有している。ならばラフよりもこの戦いの意味をよく理解している Dagger は light ずだ。 reflection barrier. Okay. オンパロスの因果が旧館の陣から消えた。高校将軍から見て、この異変は吉と凶のどち Well, らだ that ろ the うか。 final occurrence appeared. Like, do they actually know what is going on, like, inside of Amphoreus? I don't really think they know what's happening inside. 戦木学ではそれを拠点と呼ぶの。 Empty 愛用に fortune. 関わることとなると、凡人ではその全貌を伺いようがないからね。君の説明は不言殿のと同じくらい分かりにくい。 True, but I get it. あら、予測不能って言ったつもりだったけど、 Uncertainty. そんなに難しかった？ So basically, like, these apparitions, they can't predict, like, the future anymore for this planet because the Aeons are involved. あの金属頭にとって鉄母の出現はもう計算されたものではあるけど、ソが黙って待つだけとは思えない。 Just sit around waiting for the death. I don't know. I don't know. I mean, basically, Nous doesn't really have to do anything, right? Because, like, their emanators are basically doing the stuff. そして銀河の勢力にとってこの戦いは生き残る一筋の希望であり、聖艦の情勢を覆す重要な機会でもある。請求 True, 列車 true, が連 true, 合 true, 軍 true. の結成を主導しているとはいえ、各派閥はそれぞれ Especially 思 if 惑を the 隠し持っている IPC み is たいね。 involved in this, then it's like hidden agenda all over. 同盟内部でさえ意見が割れてるのだから、他の勢力がどうなっているかも想像に難くないわ。 True. 軽減、セドゥニラも西軍で、私は聖将のレギオンと交戦した。くれぐれも気をつけて。軍備や兵力の面で言えば、人滅軍団なんて取るに足らない。カンパニー、さらには北条の民でも戦える相手よ。The real wild cards are the Lord Ravagers.
絶滅体育。 Yeah, that was in the trailer, right? ええ、あれはナヌークの指令にして祖が運命を焼き To 払う burn 兵 down the 器。 path, sure. 通常の兵法や策略は通じないわ。 Especially against Sephiroth. What if, like, Welt is really fighting Sephiroth outside of Amphoreus? 私が思うに、タイ君を完全に倒すには犠牲や代価を惜しんではいられない。そんな状況の中。 It is, like, crazy to me. Because, like, I thought Lord Ravages are nothing else than just Emanators. But I feel like, I mean, taking down an Emanator is not easy as well, right? I can't really think that someone would be able to take out Archeron or, like, even Herta, like, you know, that easy. But kind of crazy that we have to, like, invest so much in just, like, taking out one of the Lord Ravages. もし一瞬でも油断したら、ラフはまた元老の罠に落ち、壊滅の道をたどることになるかもしれない。 Inching even closer to destruction. だが懸念こそが彼女が私たちの心に植え付けようとしたものだ。同盟の誓いの冒頭にある言葉を覚えているかい？後世が侵略や争い、猜疑や搾取を免れるため、低級の矢尻は宇宙を脅かすあらゆる災いに向けられてきた。開拓の者が私たちと同じ道を歩むのならば、 How important are we guys that we are leading like a whole army? 最前線で戦う彼らの無事を祈る。 Those on the front line. I hope so too. Where is my crew? 色国アンカーから信号が届いたわ。皆さん、 Ooh, そろそろ出 time 発 to の時 move 間よ。 out. I'm not ready. あの子たちが成功したということか。 No, we are dead. 念のため作戦をおさらいしとくよ。 Okay. あなたたちの目的はオンパロスに入り、はぐれた3人と合流して、 Try to ナイトから locate 鉄棒の位置を my 特定 friends す are るこ coming と to Amphoreus. Like all of them? At least Sunday. で、誰が行くかは決まった？ Who are you taking with you? All of この them? 戦いは宇宙の命運を左右するものだ。いかなるミスがあってもならない。 Yeah. パム以外、あらゆる事態に Why am I 備える excited? 必要があるものね。異論はないわ。 So Black Swan is coming with us as well? 微力ながら尽くさせていただきましょう。 Sunday. その間、私とスクリューガムはデミウルゴス Attacking マ the トリクス、 Demiurge つ Matrix. まりセプターのカーネル層を外側から攻撃し続ける。 Okay. 両面作戦であの鉄の塊を徹底的に潰してあげましょう。さて、 Doesn't あとは Herta have some kind of あの二人が戻ってくるのを imaginary 待つだけだね。 something weapon? Ah, Himeko, これ you で人は just 揃った stay outside, please. And just like that, they're here. 待たせたわね。スクリュー製の協力のおかげで鉄母に対抗する銀河連合軍の結成は順調。今や銀河の視線はオンパロスに集まっています。あとは Waiting for the 引 first き shot. 金の合図を待つのみです。それじゃ早速 I still can't believe that we are here. Oh, Mirror. やっと私の出番。退屈な待機時間ともこれでおさらばですね。 Isn't that where all like the memo snatchers are like kept? 意識投射起動。安全協定をご確認ください。 Please read the safety protocols. いえいえ、確認するまでもありません。皆さんの代わりにチェックを入れて Oh, お the きま mirror is した。 sending them to 目的地は Amphoreus. オンパロス。 With their bodies? Or without them? 3、2、1、出発。奥室の流れがこんなにも重くなっている The と。 flow of memoria is so heavy here. I mean, this is the vortex. Oh, vortex of Genesis, and then we had like trail of Genesis. キノコニーの無境とは異なり、ここには万年単位の歴史が沈着 A している true のですね。 epic. 創世の化身はすべての神話の始まりにして終わ I り created a new world. 終わらない輪廻に
The infinite cycles have been broken, true. Guys, please be safe. 開拓のビーコンを設置して外と連絡を取りましょう。ではそち What らも about お任せ Ligas? するわ。私はガーデンの前に姿を現すわけにはいかないから。それにサンデーさんも姿を見せない方がいい。ええ。 Okay. Safety first. 請求列車がオンパロスに着陸したわ。この通信を受信したら直ちに応答をお願い。Himeko and Well. こちらは先週同盟。 Oh, Fushuan. This is so nice. But it's also so sad. I don't want it to end. スターピースカンパニあ、ー。こちらもつながってる adventure. よ。巡回レンジャーは応答がないのかい？まあ、それも平常運転か。ただ、こんな重要な場面にファミリーがだんまりとは思わなかったけど。Bro. No, Jade. の独立取締役のことを軽んじているようね。お久しぶり、姫子さん。Himeko-san. ええ、久しぶりね、ジェイドさん。この戦いの重要性はチューラ討伐戦にも匹敵するものよ。勝利をつかまない限り幾千万の世界を Crazy, crazy. We have the Xianzhou, the IPC, Planet Screwler. Everyone is just here. 孫悟に関わる大事だから銃の赤心も全力で臨むつもりよ。 For such a grand mission for the preservation. The preservation has nothing to do with this planet. Okay, so chill out. ジェイドが博識学会と連携して鉄母の過去の活動について調査を行ったんだけど、 Specialized research on Iron Tomb's past activities, 一 okay? つ悪い知らせがある。知恵の敗北による影響は無機生命体に限らないことが分かった I んだ。 mean, of course. What did you expect? Like, the whole communication system and everything is because of news, right? つまり鉄母は有機生命体にも感染するということか。 We will all be infected by the virus, and then Poker Kakamon has to come in and kill everyone. ああ。ただいい知らせもあるよ。 Are under 今のと control. ころ有機生命体への影響は制御できる範囲内にとどまっている。 Oh, it really is about the virus, right? Because there were some, like, on Bilibili, there were some, like, videos with, like, different IDs. And I saw one on TikTok, and it was about, like some vaccine for, like, this whole virus thing. Oh, and the IPC was, like, giving the vaccine to the people or something like that. とにかくカンパニーは48システム時間以内に、うちの医療システムを構築済みの聖域にワクチンを供給することを約束するよ。 Okay. But how do you know the vaccine is working with something that has never been here before? 他の聖域はどうなるのかしら。こんな時にまで補填使命の信者たちは理に走るつもり。 Yeah. 大木さん、 Everything is about あな money in the たのことを IPC. 覚えているわ。第三次北条戦争での活躍 Third denizens of abundance war. I'm sorry, guys. Outside of Amphoreus lore, I'm a little bit on the lacking side for, like, the whole lore that has previously happened in, like, Honkai Star Rail. どうかご安心を。全銀河がカンパニーからワクチンを購入でき、人道 That's 主 the 義に基 current づいて割引する policy. こ Like, とも約束する。 you are giving out vaccines. Where did you test them? How do we know that they are working for, like, the infection of Iron Tomb? でも、もし先週同盟がイプシロンなどの政権に資金援助してくれたら、取締役会でより深い協力関係を築くべきだと。スターピースエンターテインメントの本社がイプシロンにあるのは理解できるけど、リストにある他の星を見ると、 Why are all the other worlds on the どう list? して優越が訪れた場所ばかり書いてあ Places るの that か the しら。 Elation has visited. まあ長期的な投資だと思ってく Long-term れ。 investment. すまないけど
忙しそうに見える市場開拓部を含めてピアポイントの全部門は鉄棒のために奔走していてね。 Yo, the IPC is like crazy. They are saying, okay, we are selling stuff everywhere around the cosmos. 同盟の支援があれば全銀河にとっても100里あって一概なしになる。先週には栄達したならば天下を救済するということわざがあるわ。それにそちらの提案については七天将が判断する。危機が目前に迫る今、皆を窮地から救えるのならラフに拒む理由はない。ただし同盟の被災地の救援活動に I mean, that's a good カンパニー deal. が無条件で協力することが Why 前 not? 提になるだろうけど。 You help me, I help you. もちろん孫悟の名におい All て for the app. 全てを琥珀の王に。 Yeah. ありがとう。助かるわ。Yeah, I totally felt useless in this conversation. But okay, let's head on. No one else is responding? Sad. どうやらそれぞれ不安の種を抱えているようね。Sure. 壊滅と知恵の衝突は銀河の存亡に関わるだけでなく、各勢力の未来にも影響を及ぼすようです。 Sure, sure. This is not an easy feat for like no one, right? 絶滅大軍を敵に回すのだから慎重になるのも仕方がないことよ。命。何はともあれ、今はいい知らせを待つしかない。 True. 俺たちもそろそろ家臣に入ろう。果たしてオンパロスの内部はどうなっているのか。 Crazy. Let's go. あの子たちは今どこにいるのだろうか。 Ooh. Try to contact allies. Okay. The chronocognitive anchor receives a contact request. You try to respond. どう聞こえる？ Oh, Bronya. お、つながった。映像も見えてるからきっと大丈夫でしょ。ブローニャにセーバル？まさか二人から連絡をもらえるなんて。 True. 鉄棒の件はトパーズさんから聞いてる。 Ah, Bronya's 彼女 voice. わざわざベルブルグまでワクチンを届けに来てくれたの。 Oh, okay. まさか列車組が今回の騒動の中心にいるなんて。大丈夫そう？ They are like willingly accepting something like, how did they research on this vaccine? I mean, I don't know how much time has passed since we entered Amphoreus, but where did you have the time to like do such a research? This is not something that like is easily achieved, right? ええ、計画通り進んでるから心配はいらないわ。ベロヤリード6は孫悟の外壁の近くに位置するし、最初の衝撃は防げ The ても brunt of the first 余波の影響 wave? を受けるリスクはあると思う。 Hmm. ジェパードはペラと一緒に塹壕を作りながら戦線を縮小するためにシルバーメインの指揮を取ってる。ゼーレちゃんとリンクスは地髄鉱脈の生産ラインから戻ってきたばかりだけど、お、ちょっと話す？ Okay, there is Scylla and Bronya. Oh. 別に何も言うことないんだけど、余計なことを言って逆に不安を煽るのも嫌だし。ブローニャ、この災いはあんたたちが想像してるよりもずっと恐ろしいものになるかもしれないわ。もちろん。 I mean, to be honest, if like すでに動物園児のほ Himeko とんどを would come and 氷 say, の下に here is a 封印し vaccine, 直 I した。 would probably take it as well. 孫悟の意志が壊滅の片棒を担いでしまわないように。 Oh god, okay. I didn't even think that this was a possibility, but crazy. 姫子さん、安心して。ベロブルグは私たちが思っている以上に強いから。 True. 力になりたいのは山々だけど、ヤリード6はまだ冬眠から目覚めたばかりの表現。災いの最前線に立つ請求列車こそが宇宙にある無数の文明の希望だ。 Okay. At least someone has hope that we are going to like do this. これほど大きな災いを前にすると、弱い文明は選択 I've 肢が never 限ら had れて many しまう。 options, true. でもだからこそ誰にも負けない覚悟がある。もしもの時はトパーズさん、
被災者の救助をお願いね。Mm. 任せて。先週もヤリード6と友好協定を結んでるし、きっと黙って見過ごすようなことはしないはずだよ。皆さんの行為に心から感謝する。ヤリード6は私たちの故郷。最後のベロブルグ人が倒れるまで、私は命を懸けてでも Dash of reason. ブローニャ。Bronya and Himeko. 自分の足で歩み続けてきた全銀河の文明がこの困難を共に乗り越えられますように。Crazy. Everything is like progressing so fast. Oh, we can. Oh, we are talking to a lot of people. Activate, attempting to contact the Xianzhou Alliance representative. Oh, Fushuan. He's already saw her. 七天将が改めて協議した内容を伝えるわ。 Oh. 表向き、同盟は戦力をラフの一環のみに抑えているけど、 Oh, Yao Qing has also been deployed. Good, good. Okay, okay. ありがとう。今回の件、感謝してもしきれないわ。遵守が兵を出すのに承諾してくれたのは、きっと軽減将軍のご尽力あってのことでしょうね。 Well, that's the first time that he doesn't have time to sleep. ラフは列車を重要な同盟者として見ているもの。それに、鉄母との戦いにおいて、戦州にも果たすべき目的がある。 That the Xianzhou seeks from this Antrim operation. They talked about the golden blood a lot. そもそも、今回の出兵は、元帥が自ら決断したものよ。強大な敵を前に、Good, good. I mean, at least that it's really good that. Wait, I forgot my sentence. At least it's really good, like that the cosmos and the different factions are deciding to stand with us against the threat, you know, because they could just say, oh, it's not as bad as you think it is, or whatever, right? And it's really good that they are cooperating with one another. Even at the cost of our own lives. 同盟の義に感謝するわ。銀河にあんたたちみたいな英雄がいることは本当に喜ばしいことね。褒めすぎよ。血明玉長はもっと切迫した状況の時のために取っておきなさい。 When you're in more dire need, in more need than now. I need emotional support. Attempting to contact the IPC representatives. Aventurine. 姫子さん、鉄母の件に関しては残念ながら戦略投資部もいろいろと制約を受けていてね。 Difficult to meet the expectations. What did we expect? でも、ジェイドから友人である七死人のことはできる限り気にかけるよう言われている。もしかしたら、今後カンパニーの他の部門から声がかかるかもしれない。 To extend an olive branch to you. Okay. だけどその時はこのことを覚えておいてほしい。こうして困難のただ中にある今、銃の石神話を We were the only ones willing to do so. Okay, he's like saying, don't forget, we were the first ones to help you. Well, everything he says does. He's actually good. I really appreciate, like, Aventurine. Really gotten this bad. Okay. Archforge. Oh, yeah, that is the machine that goes against the preservation, right? ええ、分かってるわ。それに今は鉄母への対処を何よりも優先しないと。うまくいけば、みんなが抱える問題にも光が差すかもしれないわ。Okay, we have two more. Attempting to contact the galaxy ranges. No response. レンジャーたちはいつも神出鬼没だから、
これも仕方がないことよね。Good hair. Do we see like Robin? Contact the family. Oh, there is someone. Wait, why is that Robin? 私だけど。もしかしてロビンさんかしら。先ほどの会議に出席できず、 Oh, このような姿しかお見せできない she's ことを disguising herself. I was 代 confused. 表してお詫びするわ。本当にごめんなさい。ファミリーに支援を求めてみたのだけれど、残念ながらいい反応はあまり得られなかったの。Crazy. ファミリー内部の圧力については耳にしてるし、ロビンさんが謝ることじゃないわ。それに今の状況だと Himeko どんな支援も貴重 was な in ものよ。 Penacony as well, right? She never met Robin? ありがとう。ただ、あなたたちはピノコニーの株主でしょ。だから、 Oh, she was just saying, are you Robin because of the disguise? Okay, okay. 私は個人としてアスデナの調律師たちをすべて招集し、共に前 Oh, 線へ向かう allow me to lead all Astanian tuners to the front lines. Okay, that's good. そして I mean, that's a little bit of 私の support. チャリティー基金会も負傷者や被災地の住民が適切な援助を受けられるようできる限りの支援を行うわ。そこまでしてくれるなんて。 True. ありがとう。 Like Robin is crazy. 請求列車も仲間を誰一人見捨てないと約束するわ。We are not leaving anyone behind. Okay. Delve into Amphoreus and explore the world. Go to Okima. Okay. Ooh. なぜ誰もいないんだ。 Everyone's dead. 奥平間の外観におかしなところは見られないわね。となると、 The 新 new 世界は world つい was 最近ま enjoying で peaceful times not 平和な long ひとときを ago. 過ごしていたということかし But ら。 where is everyone then? つい最近までではないようです。姫子。テーブルにある果物の切り口はまだみずみずしく、ピュエロスのお湯もぬるくなっていない。 Just moments ago. How many moments? まるで全ての人が As if 一瞬の everyone うちに vanished 消え in て an しまったかの instant. ようね。まさかザンダーの仕業？いや、彼はまだ2人の天才の監視下にあるはずだ。True. 何かこの地ならではの風習だったりしないだろうか。 Or are they meeting Aglaya? 風習。街全体を一瞬にして沈黙させるような Kind of 風習など creepy. ある。ベルトさん、率直に申し上げますが、この光景を見て私は But this reminds 調 me 和 of に some 関する不 unsettling 吉な rumors 噂が about the 脳裏をよぎりました。 harmony. Complete 全てが静まり silence. 返るとき、 Why the harmony though? 神が降臨する前触れかもしれない。 It's often the prelude to the... Whose voice is that? 皆さん気をつけてください。It's March. 来た来た。請求列車の七死人。 Or like Evernight probably. 長夜月そんな、彼女はもう。 I love Black Swan's design. She looks great. 私たちは歳月の記録者。 Chroniclers of 消えることな time. んてない。 We do not fade away. ついに最後の再創生は完了した。 Okay. 消えた生徒の住民、そして3人の七死人。何もする必要はない。記憶はやがて The remembrance will ultimately become the substance of the new world. Are we really taking like the memories from like the Demiurge matrix and create a new Amphoreus after it's been deleted? 今や彼らはあんたたちの知ってる開拓者じゃない。 But gods who permeate 天地に踏み入って heaven and earth. 神にな True. ったの。 True. オンパロスを守護する12のタイタンにね。みつきちゃん、冗談はやめて出てきてちょうだい。せっかく練習したのに。 That was cute. あっという間に見破られちゃうなんて
ちょっと恥ずかしいな。どうやらオンパロスで演劇文化に感化されたようだな。True. でもできることならもっと穏やかな状況で再会したかったわ。So she is the first one. Why is she able to like preserve her form? You know, like the others are like wherever, right? And became like the real titans in some kind of way, but she's just strolling around. やっぱり姫子と幼おじちゃんの目はごまかせないね。Yeah. 久しぶり。ただいま。おかえり。待たせちゃってごめんね。It's so nice that everyone is here again. それでそのクラゲたちはタイタンの力なのかしら？ Well. これはエイヤの帳の小さな分身で偵察と連絡のためのものなの。本気を出せばもっともっとたくさん召喚できるよ。あの子の力でうちらは全員新世界のタイタンになったんだ。人の姿にもなれるけど、なんかちょっと変な感じがするんだよね。It feels off. What to be human again? タイタンに。それは楽しみだな。彼女はどんな姿になってるんだ？ Well, I'm a huge giant carrying a ball. まさかバットを持ったアライグマじゃないわよね。Himeko. もうオンパロスの世界観を壊さないでよ。自分の目で確かめた方がいいだろうから、選択の導きに従って黎明の崖に来てくれる？あの子の今の姿は昔よりずっと大きくなってるよ。I'm a giant with a ball in my hand. Oh, there are still people. They weirdly spawned. どういうことだ？生徒の住民がここに集まっている。They are all praying. これは集会ではなく巡礼なのでしょう。その表情は経験で揺るぎない。まるで奇跡の到来を待ち望んでいるかのようです。 I mean, we kind of want to produce a miracle, right? あの巨神が彼女。 Yep, that's me. 世界の支柱になったのね。 Yep, that's me. 想像していたよりずっと威厳のある姿ね。人々は消えたわけじゃなくて、神託の呼びかけに応じて神の目覚めを見届けに来たの。My awakening after 1,000 years, right? あの子は世界を背負ってる。その呼吸一つ一つがオンパロスの運命とつながってるんだ。Wow. 目覚め？彼女は眠っているのですか？ Well, everyone has. そうだよ。セプターの中と外では時の流れが全然違うから、うちらはそうやってみんなを待つしかなかったんだ。歳月が昨日を見守り、大地が今日を守る。開拓が再びオンパロスの地に足を踏み入れた時、眠る救世主は目覚め。 That's such a good line. Time watches over yesterday, Earth guards today. And when the trailblazer steps into Amphoreus once more, the slumbering deliverer shall awaken the future, right? Or like tomorrow, yesterday, today, and tomorrow, right? そして世界に明日の予言をもたらす。 Prophecy of tomorrow. 行こう、あの子の近くまで。妖異の神託がこの世界をどう変えていくのか見届けるために。 Why are they so cheerful about this? I'm not. この停車駅で子供たちは俺たちよりもずっと先を歩き出したようだな。Sure. They are proud parents. だからこそ私たちも立ち止まるわけにはいかないわ。 That is こ so の瞬間 cute. を共に見届けましょう。大きくなっているね。そういえばネボスケさんの記憶の中で数千メートルもあるタルタロフに変身した姿を見た Wait, こ like とがあ Swan る saw my future? もしかして。いやいや、あれはただの夢で、まあ、あの子にとっては最高の夢だっただろうけど。 Wait, should I play as Himeko? No, 世を it's 背負 just う万象の座なら星々をさまよう旅人に道を示せるかもしれませんね。なんであんたまで信心深くなってんの？あの子の神託って
時々冗談を疑いたくなるくらいなのに。Who do you call silly? 愚者と世界はそもそも紙一重ですから。But they are saying something with fate, right? An assembly for mortal debates, a theater under the gods' watch. I think we have read this before. Here at the center of all beings, we dare to listen, speak, and deliberate. Reason out rules. Wait, what? Reason out rules, establish laws, and pronounce death. Oh gods, does this amuse you? A little. I don't know what they're saying. メデイモスを称えましょう。あなたは憎しみと暴虐を貫く紛争であり、柿輪の脊髄、炭鉱を称えましょう。あなたは山脈にして不朽の脊髄。音なきあなたの体こそが、我々が大地を渡る際の穏やかな道となりましょう。栄夜の帳、美月などかを称えましょう。They're talking about everyone. I'm having chills. Oh, don't tell me that's kindness. 市民の皆さん、okay. ご覧ください。最後のタイタン、鎧の救世主が目覚めようとしています。Oh, did the others awake as well? 古き神よ、あなたの忠実なる民も、迷える信者たちも、恐れを知らない戦友たちも、玉座の前にひざまずいております。What is going on? どうか万古の眠りから目覚め、この世界に神託をお告げください。That is crazy. 愛する世界を抱きしめ、遥か彼方の黎明を迎えられるよう、我々をお導きください。I'm having chills. Imagine like they came here for all of them. Throne of Worlds. 神の名で人の道を歩むか、それとも人の身で神の重荷を Or 背 to 負う bear か。 a divine burden as a mortal. Yeah, he knows what it feels like, right? Our Sunday. 彼女ならきっと答えを出してくれるでしょう。でも私は救世主じゃない。Where is Finon? Aibo. 人と共にある七死人だ。I am the name. この声、やはり彼女のようです。 It is. あんたたちの願いは聞き届けた。火種は消えかけ、神々の時代は終わった。The core flames flickered and dimmed, and the age of God met its end. だから注ごう黄金の血を。それをあんたたちに授け、この世界の真の持ち主に返す。私と一緒に英雄になろう。Oh wow. あれは Oh wow. That is so pretty. ええ、あの子がオンパロスにもたらす奇跡は、もちろん開拓の姿で現れる。黄金の血が雨のごとく降り注ぐ。神託が下され、タイタンはこう告げました。抗う英雄となり、運命の災いに壊滅に立ち向かえと。救世主の神託は私にとってもう何の意味もない。だからもっとふさわしいもの、つまりあんたたち全員に託すべきだ。カスライナの名のもとに共に旅立とう。光を目指して。庇護でもなく救済でもない。これまでと同じように崇拝の象徴も神話も必要ないというわけですね。ただ生存という本能こそが I didn't know that the Trailblazer can be this serious. さあ、
旅立ちの角笛は吹かれた。 The horn of departure. 探索、理解、構築、連携、共にこの世界の運命を開拓しよう。They made the storytelling a little bit immersive, Herta. っていうか、気のせいじゃないよね。なんか Oh, it こ looks こ different. すっごく陰気臭くない？ This is like so different. We are at the beginning, but it is already not as I expected it to be. I thought we have like more Cyrene part in the beginning, but this is デミウル interesting. ゴスマトリクス。あのメモキーパーが言ってたのと全然違うん It's だけど。 nothing like how the memo keeper described 環境 it. パラメーターが大きく乖離しているようです。結論、これこそが現実における Oh, カ so ーネ what ル層 we の saw 真の was a 姿な memory の as でしょう。 well. ザンダーのやつ。一体セプターに何をしたんだろうね。 Who knows what this guy is doing? 光の終点は静寂に包まれた純粋な暗闇でなければ At the end of light, there must be silence, certain, pure, and absolute ちょっ darkness. と。こんな時にロード・オブ・サイレンスの言葉なんて Bad 引 omen. 用しないでよ。縁起悪い。ま、どのみちこのまま進むしかないんだけど。13柱目のタイタンの秘密を暴く。 The truth その時 behind ま the でね。 13th Titan. 隠蔽された過去こそ鉄母に対抗するための鍵です。 If it even ただ exists. それが本当に実在するならばの話です。 Okay. デミウルゴスは存在しなかった。あんなこと。 Mm, よくもザンダーは言えたものだよ。子 true. 供騙しもいいとこでしょ。記 Garment 録を消せた maker. としても。だって不自然でしょ。痕跡一つ残さず消えてるなんて。むしろ Mm, ここには何もないですよって私ね。物事の真相を徹底的に突き詰めるのが大好きなの。また手を借りることになるけど、一緒にこの Herta システムを is 隅 crazy. 々まで解析しま Like しょう。 imagine her being Screen Iron down. Tomb. もちろん喜んでお手伝いいたします。 I have to ヘル ask. タさん、もし私たちが失敗した場合、 We どう don't なさるお fail. つもりですか？ That's the answer. デミウルゴスが本当に存在しないと判明した Do 時 you have a のた backup めに plan? プラン B は用意しているのでしょうか？ We only have plan C. A and B suck. プラン B？ もちろんあるよ。 If we can't find the key, we need to find a key plate that can open every key. 錠前を鍵にすればいい。 We turn the lock into the key. Herta is scary. そのプランのコストは計り知れません。選択肢から除外すべきかと。 It shouldn't be even. じゃあプラン A がうまくいくことを祈るしかないね。いずれにせよ、今からそんな先のことを考えてもしょうがないんじゃない？ One step at a time. 何事もまずは地道に進めないと始まらないしね。頼んだものは持ってきた？蝶が舞うにはまず枝に止まらなければならない。あれの展開には広いスペースが必要になります。 Before her entrance. What? I don't want to switch to a Herta team. Sorry. Whoops. Whoops, whoops. Okay. The music is weird. Yeah. Let's get going then. Crazy それを使おう entrance. か。ザギザ Zagreus. We're just ignoring the enemies. もう覚えにくい。今日から Herta's big. ヘルタのビッグハンドってことで。 Oh, do I have to punch it? さすがヘルタのビッグハンド。いいまだあるの？あのオムニック、まさかここをゴミ捨て場にでもしてるわけ？ Still not done. やっと終わった。これでいいよね。はい。 Herta is mean. 少々お待ちください。オブジェクト宣言
完了。この翼によってハッキング効率が大幅に向上する見込みです。Oh god, I need to breathe. Yes. Oh. We are introducing spaceships now, and then the Hyperion is coming to us. へえ、旧式の熱核エンジン？ Nuclear heat engine. 個人的な趣味です。名前は宿り木と言います。Mistletoe. あなたの花園って有毒植物ばっかりだよね。Okay, so that's why what were the other ships called? Oh, he's always like calling them after flowers. ええ、それもまた個人的な Personal 趣味です。preference. この間パンクロードの小娘とやり合った時のことを思い出しちゃった。Ungarian この bride. 手の侵入ツールをなんて呼んでたっけ？ Dirty そう data そう shell. ダーティデータラッパー。中身を隠蔽して最先端のファイアウォールも騙しちゃうタイプのやつだった。でもこれはちょっとあれじゃない？道具っていうより、ヘルタさん、あなたの声から通常とは異なる I 波 mean, 形 this が is a 検 big 出されまし deal. た。Like all of this. 提案、最初の話題を続けるべきかと。その話はもう終わったと思ったけど。今の状況ではどんな変数も見過ごすわけにはいきません。特に Your あなた will. の意志という最も重要な変 He's 数 always で like ある Herta. You're なおさらです。 dangerous. Keep your mind on track. 鉄母の自己アップデートは止まらず、その進化速度はすでに我々の最悪の予測を上回っています。アイオーンが計算した時は鋭い剣のように全銀河の人々の頭上にぶら下がっているのです。 Every move humanity makes could 誰が speed ど up んな its 選択をしても survival. True. その到来を早めてしまう可能性。わかってる。だからこそ、私たちには失敗が許されない。これから銀河は哀れにもまた機械頭に判決を言い渡される。辺境整形貿易戦争、皇帝戦争、ルパートの死。True. その計算が的中するたびに人類は大きな犠牲を強いられてきた。Wait, he's called Rupert, right? With a P. ですが、死へをめぐるこの究極の対局において、私たちは駒ではなく、その指し手であるべき。ご自身を消耗品として扱ってしまっては、これまで私たちがしてきた努力が、すべてヘルタさんもお分かりでしょう。銀河は決して一人の天才が自らを犠牲にするのをただ黙って見過ごしたりはしません。 True. Also, I don't want you to become Iron Tomb. That was way scarier as the actual Iron Tomb is. もちろん私も同じ Oh, です。 cute. Who is emotional now? そういう重たい話は結構。私たちそうならないためにここに来たん And でし that ょ。 lost デ key. ミウルゴスっていう But 失わ doesn't れた that 鍵を mean 見 that つけるため Cyrene にね。 is the lost key? 別 She に also sleeping? 救世主になるなんてこれっぽっちも興味ない。私は Android ただ Herta. 勝ちたいだけ。 Herta is ザンダ crazy. ーに、そして機械頭に。それであなたはどうなの？味方でいてくれるの？いて。 I mean, he is, right? もちろん聞くまでもないでしょう。さあ乗りましょう。そうこなくっちゃ。ここをきれいに掃除して、デミウルゴスとやらの正体を暴いてやろうじゃない。 Are they shooting it? Activate mistletoe. Scary. That is scary. 皇帝が生まれた廃材場より散らかってないといいけど。 This is so Honkai Impact. 準備 OK？ ハッキング始めるよ。 Okay. この場所はある力によって汚染されているよ。 Painted by some kind of energy. 分かってる。 This is where 同 Final じこと考 is. えてた。自分で作った墓場をこんな風にできるなんてね。あれは？ Oh,
What's that up ahead? The barrier? Or what? Or this? 14行代数式のバリアです。隔離が主目的で防御 For 用ではありません。 isolation. Trojan program mistletoe. The mistletoe is Screwlum's personal collection piece, an elegant designed Trojan program. Click the cruise button to start flying. Click again to switch to hover state. Use directional buttons to steer the mistletoe. Click the accelerate button for a temporary speed boost. Okay, click the exit button to end flight. Toggle the vertical inversion option to change flight control. Mistletoe is equipped with an auto cruise program. Click the auto cruise button and the mistletoe will automatically fly to the navigation point. Click again during auto cruise to switch to manual control. I don't want to switch to auto cruise. I want to cruise. 複数の信号源を検知。いずれも構造がバリアに類似しています。推測。ターミナルをハッキングすれば攻撃に利用可能です。敵の力を利用すると。じゃあ、ナビをお願い。Take us to the nearest one. Okay, I'm just letting it auto cruise. So I can't read when they are talking. The mechanisms look like the ones in the sky. Like when we were fighting Aquila in 3.3. Can you imagine 3.3? Investigate. Oh, it's shooting. Oh, yeah. Looks like the thing in the sky. Not promising. ターミナル一つあたりの出力は必要量のわずか3分の1しかありません。論理。他に何か分かったことはある？この廃墟の成因に関するログは見つかりませんでした。ザンダーが記録をすべて削除したと推測されます。ですが、回路の中からいくつか注目すべき傷跡を発見しました。高エネルギー放射、それから虚数エネルギー汚染。私の知る限り、これらの痕跡と完全に一致するものは一つしかありません。Imaginary energy contamination. Yeah, PTSD from Otto. そう難しい言葉を並べる必要はないよ。That thing only goes by one name. 性格っていうね。はい。その結論は成立します。ザンダーはセプターのシステムを完全にワイプするために性格を一つ起爆させたと考えて間違いないです。この手で殺めましたってそういうことだったんだね。He blew up the Stellaron to kill the 13th Titan, or like 知恵のニューロンを the space. 壊滅の進化の中継装置に改造するにはどうしてもデミウルゴスという生命体を消すしかなかった。Crazy. なぜならそれこそがセプターの本来の演算ターゲットだったから。The life form known as the Demiurge was the original target of the Septus extrapolation. 妥当な仮説です。長代月さんがそれを最初の知性の種と呼んでいたの。So the Demiurge was supposed to be the head of Iron Tomb, right? And then Sander decided that Iron Tomb should take Noos's head. 生命の第一原因。それがセプターデルタ ME13 に最初に与えられた課題。廃棄された後もセプターはなお答えを求め続けました。This is what Sander explained to us with like the headless puppy or something. それを探す過程にありました。True value lies in the process of solving it, not the answer. Like the answer was for it to survive without a head, right? And the process was like very important of like solving the problem, how to live without a head, and then like regaining a head at some point. しかしこれは同時にデミウルゴスを探し出せる可能性がゼロになったことを意味しているのではないでしょうか。You mean because it's not the head anymore? そう。むしろ逆じゃない。機械頭の時と同じで
ザンダーは完全にお手上げだった。デミウルゴスを制御できなくて消すためには手段を選んでいられなかったってことでしょ。でも残念、痕跡しっかり残っちゃってるから。っていうかオンパロスに性格がもう一つあったのに Another one. なんでお子ちゃまは気づかなかったわけ？先ほどおっしゃっていたデミウルゴスの痕跡とは？現実にはないよ。無名のタイタンの大母を覚えてる？What is going on? I'm so baffled. During flight, you can open the map to check waypoints. Okay. Wait, that's the wrong one. Okay. Wait. Ooh. Ooh. High speed. Wait, I need to check the controls. Okay, we got this. Click and hold to land. Wait. Wait. Okay, let me just auto cruise. So we can land here. Why have I not reacted to the Stellaron if there is another one? So Sander already used the Stellaron in here to destroy the Demiurge. Philia. Okay, okay. Trailblaze Archive. Okay. オンパロスの内部において、それは人知れぬ第13柱のタイタンであり、3000万以上の輪廻の中でキュレネさんの記憶に耳を傾けてきた存在でした。I thought Cyrene is the Titan. しかし、長代月さんはこれとは真逆の見解を示しています。She believed that tomb was empty from the start. 大母は最初から空っぽの空間だったそうです。無名のタイタンは存在せず、聞き手とされた存在も記憶がセプターを奪うために仕組んだ虚構に過ぎない。Was just a trap set by the remembrance to steal the scepter. 意味深なことばかり並べ立てるミームの話なんて信用できると思う？アイオンがわざわざそんな回りくどいことするわけないでしょ。 Would an Aeon really speak in circles like this? I doubt it. Would an Aeon speak in general with us? 記憶の行動に不審な点があるのは事実ですが、長代月さんの見解が現状と一致していることは否定できません。実際、マトリックスに入ってからデミウルゴスに関する手がかりは一切見つかっていないのですからね。The remembrance behavior is certainly odd, but her assessment aligns with our current reality. Since we entered the Matrix, we haven't found a single clue pointing to Demiurge. そう、まさにそこがポイント。ザンダーの行動はデミウルゴスの存在を示唆している一方、長代月の言い分と今の状況はそれを否定してる。もしその両方が同時に成立すると仮定して矛盾を特定できれば。 So we have to assume. What? Wait. She believed that. What? She believed that tomb was empty from the start. The nameless Titan never existed. The so-called listener was just a trap set by the remembrance to steal the scepter. A mimetic entity full of theatrics. How much of what she's saying is true? Since we entered the Matrix, we haven't found a single clue pointing to the Demiurge, and that's the key. Xander's actions prove the Demiurge exists. But what Evernight said and what we've actually seen all point to the opposite, so we have to assume that both are true. And if that's the case, then the contradiction leads us to... 真相はおのずとわかるということですね。 I'm a little lost. そういうこと。これでターミナルはあと一つ。最後の鍵を見つけて
カーネル層の封印を解きましょう。 But one of them said it's true. Okay, Xander 彼は had 記憶 lied. の脅威を認識しつつも排除できなかったのでしょう。 Okay. じゃあそろそろバリアとバイバイしよっか。 So this is the reason why Xander told them about this. In order for them... Wait. Stop. In order for them to... Do what? Wait, I'm lost. But it makes sense. He thought the Remembrance will be involved in this, and that's why he had to come up with the plan. And that's why he told Cyrene and Fine on everything, so they would lead him to a way to do what? Hinder the Remembrance from entering? There is too much going on. Okay, one last shot, and then we are through the barrier. Hmm. 操作が承認されました。運命エネルギーの値を確認します。The erudition declining, the destruction 減衰 surging. 中、壊滅、充足、記憶はゼロです。Zero. どういうこと？原因は不明ですが、現実のマトリックスにおいて、 They そうは left no いかなる痕 discernible 跡も残し trace ていない within the ようです。 real matrix. But if this is the real matrix and Xander destroyed the real matrix, then the matrix inside of Amphoreus, where like Ebonite was, is not the real matrix, right? おかしい。記憶の素材が再創生で全て消費されたせいって Exhausted 可能 all of 性 the もあるけど、 remembrance texture. とりあえず覚えておこう。仮説を立てるにはまだ手がかりが足りない。Okay, let's continue. Interesting. What is going on? Oh. The quad-Torsen algebraic expression barrier has been deactivated. Skrillov has deployed multiple acceleration rings in the scepter data space to enhance mistletoe hacking efficiency. Piloting the mistletoe through an acceleration ring, we are doing auto cruise. We are doing some auto cruising. Crazy, what is going on here? Like, I always had trouble understanding like all of the science stuff. ド派手な空中戦を想像してたのに。Okay. 壊滅の値はまだ上昇中ですので、油断は The 厳禁です。 destructions levels are still rising. どうしたの？面白い発見です。 I picked up a signal from the Exomyth. Oh god, is it Xander? With the Exomyth, ooh, there is a lot of black tide stuff. Okay, let's do this then. So, can we explore this area with like the mistletoe in the future? Oh god. There is a bug. うわ、赤力が強すぎる。こんなの今までなかったよね。Is the ここ place. はい。防御特性から判断すると、こちら The が神 entrance 話 to の the 外側の入り口で Exomyth. 間違いありません。Creepy. これは予想外の収穫だね。まさかデータの廃墟に実験室を構えてるな Well, んて isn't it the 誰も perfect 思わないし。 hideout? まあでも死した者 Never の doubted 決意を that 甘く見ない man's で resolve. とかなんとか言ってたかで、当の本人は今どうなってるんだっけ？彼は神経回路の一部を自ら切断し、アナクサゴラスさんの拘束から離脱しました。ただその際に私があらかじめ仕込んでおいた Xander has 溶断 lost 機構 all も作 combat 動しています。 functionality. 結論、
ザンダーは戦闘機能を喪失し、現在は行動不能となっているはずです。つまり文字通り観客になっちゃったってわけね。でも念のためやっぱり自分の目で確認しておきたい。この先に行ってみましょう。ついでに現実のザンダーとも会っておきたいし。論理。彼の着想サーキットをスキャンすれば、デミウルゴスの行方を示す手がかりが得られる可能性は高いでしょう。So this is actually the place where like Lygus teleported the MC. そう。彼の頭の中が犯行現場ってわけだから、 His brain is the 痕跡 crime の一つや scene. 二つは残ってるはず。しかし、罠である可能性もあります。でもあなたがいるじゃない。私たちが2対1で負けたことなんてあった？ Okay. そうおっしゃっていただけて光栄です。 Proceed when アン ready. カーの準備が完了しました。Crazy. Oh. Investigate. Okay, we are in the Exomyth again. Ooh. やっぱり嫌な予感ほどよく当たる。 What is it? 彼はここにいないみたい。 He's not here. She wanted to beat him. 位置情報の特定に誤りはありません。 Sand is still ザンダーは here. 確実にこの場所に存在しています。ただ、 He hid 彼の himself. 座標は高速かつ不規則に変動し続けているようです。基地の遮蔽技術では説明がつきません。Why does this look like a snake? ま、ここは彼のホームだしね。気を抜かずに行こう。 Stay alert. Exomyth, we are back here. That's crazy. Crazy, crazy. まったくつまらない小細工を。空間の自己リセットを確認しました。リバースエンジニアリングを行い、 Initiating reverse engineering of the もう一度進んで interference みてくだ source. さい。 Try again. Okay. また戻された。Stand up. 解析完了です。予想外の結 The 果が得られま results した。 are not what I expected. ログによれば、リュクルゴスは自らの管理者権限を削除した。 Revoked Administrator X. That's bad. 指揮国アンカーが彼の位置を特定できなかったのは、ライコスがシステム上に存在せず、ナビゲーションの I don't know 対 what 象 that にできなか means. ったためと推察されます。 The chronocognitive anchor can get a fix because at the system level, Lygus no longer exists. Our navigation target is a null set. 抵抗を諦めたってこと？ So he stopped resisting. 彼は去る直前、最後のコメントを残しています。 He vanished for good. 尊敬する公人の皆様へ All is proven. 証明は完了しました。 Fine, he's... 墓碑の下でお会いしましょう。 Find me beneath the tombstone. ずいぶん余裕ぶった言い方だね。 Herta is like, oh, come on. 彼は私たちがここに来ることを見越していたのでしょう。大母の存在を知った彼もまた、 Once he デミ learned ウル of the ゴスを Great 探 Tomb's していたのです。 existence, he initiated his own search for the Demiurge. Why? I thought he knew that it existed because he wanted to destroy it. 私たちと勝負する気？墓穴を掘りたいなら好きにさせてあげましょう。 Herta. Okay, back outside, back into the mistletoe. 純粋な光の中には何もない。純粋な闇の中と同じ。 You already said that. セプターの中枢。今は大君の胎盤っ The て呼ん Lord だ方がふさわ ravages しいかな。 placenta. That sounds disgusting. 残念ながら、現時点で我々はまだ何一つつかめていません。そう？大きな収穫があったと思うけど、 Not finding anything is 何 our もつかめ biggest てない find. っていう収穫がね。 Does it prove that whatever Knight said was also true? もう少し詳しくご説明いただき、もしデミウルゴスが本当に抹消されたなら、ここに何らかの痕跡が残ってないとおかしい。性格がまるで精密手術みたいに跡形もなく、 So he 全 didn't てを use the 消され Stellaron るとは then. 思えない。さっきも言ったけど、不自然すぎるんだよね。ガーデンがちょっかいを出さなかったら
デミュルゴスの存在自体誰にも知られずに終わってた。けどあれって、セプターが最初に演算したターゲットだったんだよ。なのそれにザンダーの視点から見てもおかしな点がある。脅威にもならないただの概念に対してどうしてあそこまで用心深くなる必要があったの？ If you were Xander, would you be this obsessed with a concept that poses no threat? Would you guard against it at every turn? 彼が非常に几帳面で自身の計画に一切の変数を許さない性格であれば He's against myths. そういうイメージは確かにあるけど、その可能性は彼自身が否定してくれた。彼は自分の機能を捨ててまで動こうとした。その気持ち、私たちも痛いほどわかるでしょ。 Choosing to act even if it will cost him dearly. We know that feeling well. 目の前に未知があるなら答えを出すしかない。他の選択肢なんてない。その様子ですと、すでに何か仮説をお持ちのようですね。差し支えなければお聞か。もちろん。まだ証拠はないけど、ほぼ確信してる。デミウルゴスは最初からみんなの目の前にいた。What? The Demiurge has been in everyone's plain sight all this time. だけど、別の誰かと勘違いされてたの。They were mistaken for someone. Wait, the Demiurge was a person? They were mistaken for someone else. What is happening? I mean, it's supposed to be the Titan. I get that, right? Like the name Demiurge. It was supposed to be a name, right, of the Titan. But we're mistaken for... maybe, like, the story is, like, confusing me. But for me, it's, like, very clear that, like, Cyrene is, like, the nameless Titan, right? これが一番合理的な仮説。 Because the person locked in there had run away ages 中に閉じ込め ago. られてた人がとっくに抜け出してる Because か it ら was Cyrene from the start, right? She was never like the Crisis Heir for time. She was the Demiurge Titan. でもそれはちっぽけで弱く。 Weak and small and had no presence whatsoever. だからあのオムニックですら気づかなかったわけ。 Is that why Cyrene was in the pathway? だとするならば、それはデミウルゴスの力が極めて高い確率で微弱であり、戦局を左右し得ないことを意味する。 No, that's why she needed all the core flames, right? Because she got her powers back from the core flames. 少なくともザンダーはまだそれを It 警 makes 戒してる。 sense because Honkai is sometimes like confusing me with the story because like they are doing weird time shifts and then you think like, oh, what I have seen already happened, but this could be a little bit, you know, like further. They don't know about Cyrene, right? So they are basically clueless about the Nameless Titan, but we know, or at least I suspect, that she is the Nameless Titans, right? とにかく彼の言う墓碑に行こう。 Okay, let's go 退 to 治 the の時間だ tombstone. よ。 Let's go then. 見事に廃墟ね。 Total devastation. 真実を隠すために壊滅という極端な方法を取ったのでしょう。 But ruthlessly extreme. 望みは薄くてもゼロじゃない。こっちは宇宙でたった一粒の砂を見つけたことだってあるんだから。Herta is like crazy. プラン B の成功率は限りなくゼロに近いです。 Close to zero. つまりゼロじゃないってことでしょ。こちらが墓碑の下にあたる場所。 This is the place below the ライコスのお望み tombstone. 通り彼の棺桶をこじ開けましょう。 Like is his coffin. あなたの推測が当たったね。 Oh, his head. Did Finan kill him again? It looks like a huge eye, right? What is with Honkai and eyes? あなたに残ってるのは
その頭脳だけこっちでのあなたが I mean, he just そんな looks に the 惨め same. だったなんてね。たです。ようこそお二人とも遺言に応じていただき He's broken. ボヒダの遺言だのとあなた罪を恐れて自害でもしたつもり？鉄棒はすでに十分な力を得ています。あ I と just need to wait. はただ待つのみ。この場にとどまったのは発見の喜びを分かち合うためです。 Reaching the same conclusion as 付け me. 加えるならば Okay. お What 二 is 人 it? が私とオン I'm パ sorry, ロ he's スの too 心 slow. の真相については The もう conclusion regarding the お気づきです。 truth of Amphoreus' heart. 謎かけはもういい。あなたの言うオンパロスの心ってつまり行方不明になったデミウルゴスのことでしょ。 Amphoreus' heart you're talking about is just the missing Demiurge. で、このセプターはその器だった。あなたが実験に割り込んでオンパロスの体を鉄棒のための空っぽな殻に作り変えるまではね。 Wait, so the scepter was here before Iron Tomb, right? And its corresponding vassal. Wait. That Amphoreus' heart you're talking about is just the missing Demiurge. And its corresponding vassal was this very scepter. You interfered with the experiment and made Amphoreus' body into a hollow shell, all to incubate Iron Tomb within. Wait, so Amphoreus is a living being and is, in fact, itself the nameless what? And made Amphoreus' body into a hollow shell. So, did he kill the heart of Amphoreus then? Wait, I need a second. So, Amphoreus was a living being, the Demiurge, Amphoreus' heart. And the shell, like the planet, oh, he killed the heart and then only the body stayed. And then he infected it with Iron Tomb. So that Iron Tomb will have a body but no head, right? Or no heart. メモスナッチャーを徹底的に潰すのも当然だよね。それがどんなに小さな可能性でも You wanted to eliminate any chance of a consciousness coming into being, no matter the cost. So he was afraid that one of the memo snatchers would, like, I'm confused, but we are a consciousness inside of Amphoreus, right? 戦場の包みもアリの一血より崩れる。 Bro. 造物の裏切りは今でも鮮明に記憶しています。 The memory of betrayal has been etched into my heart, and I will never show mercy. So he has personal trauma, that's why he's doing this. その甲斐もあって完璧な器はついに The オンパロスの perfect 体と vassal. の融合を果たしました。 Kevin. Why not? ですが、デミウルゴスの正体はもはや明白です。 Unfortunately for you, the answer is all but revealed regarding who the Demiurge is. それでは真実へと至る喜びを The 分か last ち合いましょ secret う。 of the saga will finally これより dissipate here. ジョジピリア093消失の真相 Alive at a それは remembrance. 記憶がもたらした嘘だったの The です。 truth behind Philios' disappearance.